Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung sariling panalangin para king kapasalamatan da ri Domingo and Lydia Tayag, Kayanan family, Robert, Rosalinda, Carolina and Arthur, Loretta and Hazel Calma, Arnold, Ibet and John Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, June, Wilma and Ray Sanchez, Louie, Joyce, Kaylan Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Ariel, Aaron and Nicole Sanchez, George and Flora Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Sikiel and Sharina Tambalo, Dave Tambalo, Rolly and Emilor Dizon, Ian and Alisa Dizon, Jasmine and Sarah Dizon, Sian Michael Manese, Albert and Ludi Sason, Albert Sason Jr., Erwin and Jonalyn Magtoto, Ezekiel and Jaylene Garcia, Rosario, Peña family, Abelina Santiago, Arnold and Maricris Aguilar, Marlon and Marites Sason, Noel and Maricel de Jesus, Alex and Mary Ann Yabut, Raymundo David Jr., Romero and Santiago family, Jenny and Tricia May Cortez, Santos de los Santos, Teresa, Noemi, Sherwin, and Ralph de los Santos, Rowena Manlutak, Ansia de la Peña, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimoar, Almario and Sikat family, Ann Marjorie Pico, Estelita Entendes, Rosario Sibug, Clarita Serrano, Clarice Serrano, Remigio Serrano, Clarita Castro, Rodolfo Junior Castro, Nancy Luna, Aurea Kayanan, Danilo and Jennifer Kayanan, Tina Marie Asuncion, Frank Malia David, Aisa Supan, Agnes Jimenez. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Christopher Gosum, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika Aliana Kayanan, Conchita Angeles, James Owen David, Jessamine de la Peña, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan da ri Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salinga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstain, Leonelo Benceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Mariel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salinga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond M. Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Analisa Vitug, Ising Romero, Salvador Mina, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Clarita Gosum, Jill Burdeos, Jobert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sicharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Fe Bitanga, Apung Tina Yuson, Doktor Rene Susi, Janice Bon, Rosing Bolos, Catherine Reyes, Randolph Iray, Irene Kiambao, Cecilia Vitug, Maribel San Juan, Yano San Juan, Lucina Quiros, Marlene Hinco, Arian May Tolentino, Renuel Ralph Dionisio, Betty Romero, Ronald Cuevas, Francis Minerva, Jomar Kiambao, Delfin, Estelita Entendes. Para king kaladua da ri Andres Senior, Rosa, Pedro, Remedios, Ireneo, Cristeta, Irene, Jerry Rose, Margarita, Rosemary, Ramon, Juana, Violeta, Apolonio, Ricardo Senior, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabelia, Pablo, Wilfredo, Vicente, Bernardo, Jose, Paulina, Juanita, Luciano, Consolacion, Vivencio, Fausto, Maria, Santos, Seferina, June, Agapito Junior and Senior, Carmelita, Luz, Natalio. Para pu karing kaladua ri Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesusa, Emerenciana, Jose, Apolonia, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Guadalupe, Joanna Marie, Alfie, John RJ, Jacinto Junior, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior at Junior, Rosita, ampo i Rafi, at ding sablang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na pu retang ala nang makaganaka karela. Kayabe da pu reng sarili tang intensyon at panalangin, manahimik tamu pu saguli, anting pamagsadya king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, makatipun ta ngeni, mitmung kapayapan, mitmung tula, anting anak na ning Dios, anting kapatad na ning Ginu tang Jesucristo, anting anak na ning Indu tamung Birhen Maria, na ing kayang kafiestan pagmasusyan taya pu ngeni, anting Indu na ning Dios. Malugud tamu pung manalangin karela na sana bendisyunan na katamu, at iting bayung aldo na pigkalub na kekatamu, na sana bendisyunan no ring intensyon tamu, ring New Year's resolution tamu, ring anggang kapagnasan tamu, para kaniting bayung banuang daratang. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios na malugud kekatamu ngan. Ginung Jesus, megi kang taung kalupa mi, ban antabayanan mu kami king bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, binie me kekami ima mu, anting maging indu mi mu naman. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kapamilatan na ning panalangin na ning Birhen Maria, pagkalub mu ing anggang kayaduanan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O tapat ming Dios, kapamilatan na ning tangu nang Maria, ban maging indu ning Anak mu, misapuak ing kekang kapatawaran, kanwanan, at bayung bie. Ipagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus, agyag king Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ing sabian da ning babie ring bendisyun karing memalen ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam kayu kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan ding sasabitlan ning lagyu mu karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios, lunusan na katamu sana. Dios, panuanan na katamu sana. Dios, lunusan na katamu sana. Dios, panuanan na katamu sana. Dios, lunusan na katamu sana. Dios, panuanan na katamu sana. Dios, lunusan na katamu sana. Dios, panuanan na katamu sana. Lunusan na katamu sana ning Dios at panuanan. Payaslagan ne sana ing lupa na kekatamu. Abalu re sana ing dalan na king yatu. Karing sablang bansa ing kaligtasan na. Ing Dios lunusan na katamu sana. Ing Dios panuanan na katamu sana. Ing Dios lunusan na katamu sana. Ing Dios panuanan na katamu sana. Tumula la at magsaya ding bansa, uling panimunan na la ding tau. Kambe ning alang pamangabiran, ding bansa king yatu kekang tatayran. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Ding tau purian da ka sana, O Dios. Ding tau purian da ka sana. Panwanan na katamu sana ning Dios. Pitakutan de sana ding sepu ning yatu. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panwanan na katamu sana. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ba na katang atbusan detang atyu king sakup ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin, anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangayintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan da ring propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning kayang Anak. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul mamalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king sabsaban. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul kaya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli na ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, anyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalaguan deng Jesus, ing lagyung binye na kaya ning anghel, bayu ya pa man mipangagli. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap mu naman pu. Ing santing na pu ning misang iti, balamu relax ta na ngan. Magpainawa ta na ngan. Kaybat da ring mangabilis at mamalagwang aldo ning Pasku, fiesta ngeni payari ne ing bayung banua. E de pu kalupa ring pastul king kekatamung ebanghelyu, nganang San Lucas, mamalagwa lang minta king lugar nung nukarin ya i Jesus. Mamaligwa. Kaybat na nita, linawe de, mamaligwa la naman mibalik karing karelang sese. Balamu pu i Maria, ya man siguru penamdaman na at nakabilis milabas ing aldo, balamu mamaligwa. Kapilan ne pa dimdam ing bosis na ning anghel, kapilan pa balamu ditak na la e melaus kasal Jose, kapilan ya pa memaligwang minta keng pinsan nang i Elizabeth, kapilan la pa durut-durut Bethlehem, manintun pipanganakan na ning bingut da, at ngeni, walu neng aldo at wa, at malapit neng pabinyag. Mabilis milalabas ing aldo. Balamu pu nyang itamu. Anakabilis milabas ing simbang bengi. Anakabilis milabas ing Pasku. At anakabilis milabas iting bayung banua. Balamu kapilan pa misasamsaman tang luklukan, sasalikut karing pulis, at mumuling bengi. Ngeni, yari na. Ngana pin pu nitang metung kasebian, para karing mamaligwa, ing panahun mabilis ya. Para karing manaya, ing panahun mabagal ya. Para karing malsinta, ing panahun madrama ya. Metung ya mu ing taung e mamaligwa keng ebanghelyu tamu. Ninu ini? I Maria. E mamaligwa kasi nang gewa na. Pigmasdan na ing malilyari, Tenam no reting bage-bage keng pusu na at pibule-bulayan na la. Nikit na la, tenam na la, at minisip ya hinggil kareti, e ya mamaligwa. Ing metung pung panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngening bayung banua, wa pin ita, na sana e ta mamaligwa, atin tang 365 days manaya kekatamu. Kakaba na pa ning panahon na sana e ta mamaligwa. So, nanung buri nang sabian na tinuknang ya pa i Maria, linawe na la, at pibule-bulayan na la? Simple mu pu, adwa mung bage. Buri nang sabian nita, i Maria, pinsinan na ing malilyari king bie na. E na kabud linabas anting hangin, e na kabud ngeni dintang bukas ala na, ali. Pinsinan na ing gambage dinalan king bie na. Pinsinan na itang bulung na ning anghel. Pinsinan na ing ganakan nang San Jose. Pinsinan na ining malagung anak na beit na. Pinsinan no rening pastul memisita kaya. Kutnan da ko pu halimbawa, didinan yong pansin ding anak yu, pota mabigla na kayu mu, mengaragul na la at malapit no palang kasal. Didinan yeng pansin ing asawa yu at apapansin yung mayayayat ya or tataba ya. Didinan yeng pansin ima yu na tutua na. Pagmasdan ye ing kapaligiran yu, ngana pin pu nitang kanta na ning Asin, "Wala ka bang napapansin sa iyong kapaligiran?" Didinan yung pansin ing e gana-gana, didinan yung pansin na magkasakit tamu ngening pandemya, at didinan yung pansin deng namung taung e magkasakit, deng senador ampong congressman. Bakit kaya? Itamu, magkasakit tamu, ila, balamu lalu lang mikukwalta. Dinan yung pansin ing e gana-gana. Ban kanita, apigunaman yu at makapangadi kayu tungkul kareti. Ban kanita, e ko mabibigla potang milyari na kabud ing bage-bage. Ining gewa nang Maria, pinsinan na ing e gana-ganang tingwanan na king Apung Ginu. Uli na niti, mekapangadi ya at megi yang malam ing bie na. Amen? Amen. Kadua, buri na pung sabian ning tinuknang ya, tenam no reting bage, piguna-gunam, pibule-bule na la, wa pin itang, e mu na la kabud mamansin. Kaybat mung pinsinan, biasa kang mangutang bakit, kaybat gawa kang ustung desisyon hinggil keti. Halimbawa, apansin me ing anak mu ampo ing asawa mu, lalagu la. Kagalang ating palagu karela. Apansinan me ing asawa mung kabang tutua ya, beberat ya. Nanu ya ngan anyaduan keka, nanu ya ngan utus keka. Misip ka't mangutang, kagalang tutua ne, kagalang malapit neng mate. Eh? Pansinan yu ing e gana-gana, e gana-gana pung malilyari kekatamu kanu, ating aduang bage katuglung. Mumuna, mangutang ya kekatamu. At kadua, agkatan na katamung magdesisyun hinggil kareti. Apapansinan meng mayayayat ing asawa mu, kagalang masakit ya, kagalang atin yang kailangan, kagalang kailangan yang painawa. Apapansin meng mabilis ing bie mu, kagalang e mu na apilasan ing e gana-ganang malilyari keka, kagalang e na ka mangadi man. Ining paganaka nang Maria kekatamu, ining imbitasyun na ning Dios kekatamu ngening bengi. Dinan ke pung aliwang amanu ing didinan pansin, Pibubulayan ing eganagana, kalupa nang Maria, tenam deting bage keng pusu na. Simpli pung amanu. Dinan yung oras ding familia yu, ding abe yu bale, at ding anak yu. Dinan yung oras. Minsan pu ating metung matua, paturu yang cellphone kening anak na. Tinanggap yang bayung iPhone, oneng e ne balung gamitan, so pepaturu ya kening anak na. Ngana ning anak na, simpli mu ta ngana, makanyan, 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 kaybat send mu ne. O makananu mag-send picture ngana, makanyan, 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 akua mu ne. So, ang okay, ngana ning tatang, pinindut ne, melili ya, akalinwan na. Minta yang pasibayu king anak. O, itong makananu na, akalinwan ku na. Ay, makanyan mu ta ngana, may pindut, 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 makanyan. Kaybat i-send mu ne ngana, makanyan. O, sige. Pindut, pindut. O, nung kay, akalinwan na naman. Mibalik ya keng anak. O, ito ngana, akalinwan ku na, makananu. Mimua ing anak. Pila na nang beses kitang ning tatang na, kabolangan mu ta ngana, o te mu akua ngana, kasimpleng bage, bahala na ka ken ngana. At likwan ne dugu i tatang na. Pero i tatang na, penigobra ne, bandang tauli ikua ne rin. At sinend ne ing minunang litratu kening anak na. Anyang tanggapan ne ning anak, tut, tut, tut. Nikit ne ning anak itang litratu dang tatang na, anyang malati yang tuturu neng magbisikleta ning tata. At aganaka na ning anak anyang tuturu neng magbisikleta, e mamaligwa i tatang na. E ne likwan anggang atin yang obra, anggang e ya mebiasang magbisikleta. E mu minsan aldo, aduang aldo, bayu ya mebiasang talagang magbisikleta. At aganaka na ning anak ita, uli na nita, malugud yang mibalik kang tatang na at dininan neng oras i tatang na. Ini pu ing simpleng panagkat ning ebanghelyo. Sana mabiasa tang didinan lang oras deng familia tamu, sana mabiasa tang didinan yang oras ing Apung Ginu. Amen? Amen. Den pu kanung Irish, den taga-Ireland, atin lang panalangin istung bayung banua. At makanini ya pu kanu ing pangadi da king Apung Ginu, basta't dintang ing aldo ning bayung banua. Ginu, ngara, deta pung malugud kekami, bendisyunan yu la, ban kanita lalu da kaming luguran. Pero deta pung e malugud kekami, pitikan yu tud, balang titikul, ban kanita potang lalakad la, akit mi la ninung e malugud kekami. Amen. E naman pu kailangan panalangin lang tikul deng e malugud kekatamu. Kailangan la mu pung dinan oras. Ban kanita akilala mu ninung malugud keka at ninung dapat mung luguran. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung maus kaya, Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Ita ngan pu. Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Para karing dakal a masampat a penandit ning banuang iti, para karing dakal a kayapan lub, kapatawaran para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan. Mitmung tiwala, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe, papamayapa, para king masanting a pamikarayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talagapangobra. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu at lugar para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie at migit pang pangambil king kaniti, para king alang sangkul a pamaglakbe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan kagawan bayung bage, at metung a diwa ning kleguan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ke ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Policarpio at Crisanta Santiago, i Jeannie ampo i Cherry Vitug, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Anria Jaisel Yabut, JC de los Santos, i Cheche Bailan, at para pu king kapayapan na ning kaladua nang Mang Lourdes Guanlao, at para pu karing sarili tamung intention, karing familia tamu, at para karing resolution tamu. Tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, panuanan mu kami at bendisyunan, kayabe da ring sablang taung malugud kekami, at lalung-lalu na ding kaluguran mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panahun ing tagumpe ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning metung makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne keti king dalise nang sepupunan, ing Ginu a meging tau para kekami. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung, kapamilatan na ning pamag-greet Happy New Year. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Happy New Year. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, bukas pu Sabadu, atin tang anticipated Mass para Domingo, alas 5:30 ning gatpanapun. Ala pung misang alas 6 ning abak bukas. Alang misang alas 6 ning abak bukas, angga pung first Saturday. Kaybat keng Domingo, kalupa na pu ning dati, alas 6, alas 9, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Ken pung daratang a Lunis ampong Martis, January 4 and 5, paganaka ku pu kekayu, alang opisina at ala ke pu. Alang misa din. Lunis ampong Martis, alang opisina at alang misa, makasara ke pu, ba keng painawa. Ninuman ing lungub, mabaril ya. Ala pu sanang manistorbo, okay? Kaybat, bisa ku pung pasalamat karing egana-ganang minabut regalu kanaku, deng memie kalendaryu, kalame, mansanas, malan, pati sobre, lalung-lalu na deng menie panalangin para kanaku. Dakal a dakal pung salamat. Uli ning saup yu, uli ning pamisasanmetung tamu, malugud tamu pung milabas karin ning mabilis at makapagal a aldo. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, balu ku ngan pu inggang binie yu at pasalamatan kung tutu. Bisa ku rin pung pasalamat king kekatamung presidente ning PPC, i Brother Mok, pati pu reng mialiwang organisasyun na anggang ngeni, magobra kukusad, e papagal pu. Mas mapagal la kanaku, pero e la susuku pu. So, dakal a dakal pu salamat. At mayap a oras mu naman, a dakal salamat king kekatamung Fiesta Committee, na panimunan nang BM Tonton Torres, king sipagan da rin pu, at uli na ning pamisanmetung da, mekalikum la pung maygit 500 a kaban a abias, at atin tang pemie kareng balang bale keti Betis, anyang milabas a fiesta. Excuse pu. Kaybat paganaka ku pu, ing raffle draw tamu, malaus ya keng January 10. Ing kekatamung pa-raffle ning Fiesta Committee, malaus ya pung January 10. So, ini mu pu, at talakad tamu pu para king tauling panalangin. Anyaduan tamu king Dios, na sana bendisyunan na la at panuanan deng sablang anak tamu, deng sablang intensyon tamu, pati na pu reng kayaduanan tamu, pati na pu ring resolution tamu, na ing Ginung Dios, lingapan na katamu ngan sana at bendisyunan. At nga tamung maus king Indu na, ing Indu ning Dios, ing Indu tamung Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment ngening bengi, ala tang assignment. Dinan yung oras ding kekayung anak ampong familia. Ita mu pu. At para pu king tauling bendisyun, malugud da la pung iduku reng buntuk tamu, at anyaduan ing panuanan na kata sana ning Ginung Dios. Nung agaganaka ye pa pu itang minunang pamamasa, ngana ning Ginu kang Moises, potang bendisyunan mu la ring kanakung balayan, makanini la ring amanung gamitan mu. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long awaited golden day today. May your troubles all be small ones, and your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the songbird in every tree. May there be a silver lining back on every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet, till we meet again. At bendisyunan na kayu at lingapan ning maganakang Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Mayap a bengi, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu, at Happy New Year once more. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganakan ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.